Ngethule uyamthanda nokumthanda ihlangene. Ihlangene nothando lento mfethu. Ayihlangene nothando. Ngenza into elungile la, into eqondile. Angeze. Uzothi le ngane akusona yakho. Oh, ngizoyibeka amadlebe. Ngoba amadlebe ayakhombisa ukuthi eyami, ngizoyithatha bengakhombisi ukuthi eyami, ngiyayiyeka. Awu, oh banana kuphela namhlanje. Yebo, siyabonga kakhulu. Yebo, siyabonga kakhulu. Uthi zale ngane ngiyidale ngiyivume into eyami. Angizwa. Manje ungayenzi into yami ifane ne-creche yakho nowamahle, yazi? Anishadeli ingane bhuti. Umbali naye ayazi leyo nto. Umbali uyamazi uThandiwe. Umbali behlala noThandiwe besamncane, besayingane. Ngingakazalwa mina bhuti. Futhi umbali maye ugxeka lo mshado wakho noThandiwe unesizathu sakhe. Mlalele. Ngiyenze nomhlaba. Awu, Nsizwa. Ngenzeni ngiyingane yami? Ingane yami phela izozalwa manje, ngenzeni? Ngilapho kanje, ngilapho kanje nami mama wengane. Kancane wena. Ndodana, bengazi ukuthi angiyena umuntu oyini lento eyi-leader noma umphathi. Ingakho ngabeka uNtungwelihle ukuthi kube yena obambe intambo. Besikwazika phela ukuthi sisebenzisane naye. Namanje ngihlulekile ukube inhloko. Kwenziwani mase kunje? Wethu uphenduka emathuneni la ekhona, uyasho ukuthi hawu cha. Asikho isidingo ukuthi uxolise kancane. Wena nomani idlalile indima yena. Sengiyazi manje ingane abaphansi bengibuyisela ekhaya. Ukuthi ngizofeza lokho enikuqalile. Hayi, inkinga ukuthi-ke ayisekho into engenzeka manje, kumele siwachithe la manzi. Cha, usukhuluma kanjalo. Sekhona ithemba. Mina khona kumele ngiyenze la. Fica. Kulungile. Ngaphela umoya. Hayi. Yini elungile baba, uthini lo mfana? Ungifihlela into emqubeni lo. Ufuna ukungibulala. Uma unjalo phela baba, ngiyamcela, ngicela ukuthi ungiphe yena. Vele ngifike lapha kubo nje avele asuthe umthofi nje kuphela. Hayi. Ima kanjalo phinda wena. Ikhehla lizosiphambela lempi mfana, kade ngayilinda. Kade mfana ngayilinda. Ngifuna ukumvezela lo mfana zonke lezi zinto esengike ngayiwina ngamalengiso. Kwakusuke kwenziwa yini? Angingagogi mfana ngaleyo ndlela.